cɛ bi cuc. Löm kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy. Nir malä kɛ nhiam kɛ jɛn gua̱a̱th run waŋ ɛmɛ, mɛn banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, lɛr mi ca lat rɛy wec kä South Sudan, kɛ kui̱ ram ɛ la journalist duŋ America kiɛ raan British ɛ ca näk rɛy wec kä South Sudan. Ŋut kɛn kɔn wä thi̱n kä lɛr dan banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱rɛ ji̱n bi ji̱ nyuak ani ti kɔ̱kiɛn kä nhɔkɛ ji̱n bɛn wä bi subscribe kiɛ bi mɛ der larɔ, bi jɛ gɔ̱a̱r piny gua̱a̱th dan in ci video cɛ thuɔ̱k. Ca lat ɣöö ci Minister Elia duŋ South Sudan naath kuany rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö ba duɔ̱ɔ̱p ëë li̱w kä raan America mi la gua̱n lɛɛri, ba ram ëëdan ëë näk, ba jɛ go̱r kiɛ ba jɛ jek. Nɔmɔ cɛ jɛ yuɔr piny ɛ jɛn lɛr dan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɣöö ci Minister Cabinet Affair cikɛ naath kuany ti ba duɔ̱ɔ̱p ëë li̱w kɛ wut in dan la raan British mi journalist, ba ram ëëdan ëë näkɛ, ba jɛ nyuɔ̱th kiɛ ba jɛ go̱r. Wut in pan pay kɔn guic kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ram kɛl mi la journalist mi la duŋ American British rɛy wec kä South Sudan kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ɛn ɣöö ba ram ëëdan ëë näkɛ kiɛ ram ëëdan ëë bath yiëëdɛ, ɛn ɣöö ba jɛ go̱r, ca ŋuɔ̱t tɔ̱ ca kɛ yuɔr piny kiɛ ca lɛr mɔ ca jɛ yuɔr piny kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɣöö ba nɛy tɔ̱tɔ̱ ba kɛ thiec kiɛ ba ram dan tekɛ tet kä jɛn nɔmɔ kä riɛk ɛmɔ ba jɛ thiec kɛ buɔ̱m. Ɛn wut ëë ca näk ɛ ram kɛl kä British mi la lɛri ɛ lat cual ciötdɛ Christopher Allen. Christopher Allen ɛ ram kɛl mi journalist kiɛ ram la lɛri a lat rɛy wec kä South Sudan gua̱a̱th ëëdan ëë te naath rɛy ko̱r kä South Sudan. Ca lat ɣöö nakä jɛ kɛ ko̱r mi ci tuɔɔk kam SPLM IO, ala kumɛ IO kɛnɛ kumɛ South Sudan mɛn la government. Ca lat ɣöö ci riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk thi̱n. Ɛn ko̱r dan ci tuɔɔk kam SPLM IO kɛnɛ kumɛ South Sudan kä Central Equatoria State kɛ cäŋ 26 kä pay 5, cɛ wut ɛ cual kɛ Christopher Allen cɛ jɛ näk. Ɛn SPLM IO kɛnɛ kumɛ South Sudan ɛn ruac kɛ Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö tekɛ rɛy ko̱r kiɛ ti rual tëë thi̱n kɛ gua̱a̱th ëëdan ca lat ɣöö ci journalist ɛmɔ cɛ wä kɛ ɣöö bɛ mɛn dan tuɔɔk bɛ jɛ wä thur kiɛ bɛ wä ruac kɛ kui̱dɛ kɛ ɣöö ba jɛ liŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ca lat ɣöö cɛ tekɛ riɛk mi ci tuɔɔk kä jɛ kä cu yiëëdɛ cu lɔ̱ŋ gua̱a̱th ëëdan ëë ca jɛ bɛr kä mac. Ram ëëdan ëë näkɛ kiɛ ram ëëdan ëë bɛrɛ ka̱n ɛ ŋa̱c ciɛ ŋa. Ɛn täämɛ ca lat ɛ kumɛ South Sudan ɛn ɣöö ba ram ɛmɔ kiɛ ram ëëdan ëë bath yiëë wut ɛn ɛmɔ ba jɛ go̱r ɛn täämɛ. Ca lat ɣöö ca nɛy ti cop kɛ bädäk ca kɛ kuany kɛ ɣöö ba min ci rɔɔdɛ la̱a̱t kɛ gua̱a̱th ëëdan ba jɛ go̱r. Ca kua̱r ti di̱t ɛlɔ̱ŋ kuany kɛ ɣöö bikɛ ram ëë näk wut America mɔ gua̱a̱dɛ nyoth kiɛ bi kɛn gua̱a̱dɛ bi kɛn ɛ go̱r. Kɛn i̱ tin ca kuany ciötkiɛn tin gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛn i̱ tin kɔn ca kuany ca lat ɣöö ti Brigadier General Riak Bim Top, kɛ Brigadier General Jalpan Opyech Kir, kɛ Brigadier General Alex Makelele, Reporter, kɛn i̱ ti ca kuany kɛn i̱ kɔ̱kiɛn ti ram mi cɔal kɛ Lauren Camilo tëë thi̱n, Lauren Camilo Loro, kɛ ram mi cɔal kɛ George Stephen Lomeling, kɛ ram mi cɔal kɛ Ushala Paul Omal. Kɛn i̱ bädäk ti kɛn i̱ tin kɔn tin ca kuany kiɛ bi jiɛɛn bi kɛ ruac ɛmɔ bi kɛn ɣöö go̱r kɛ gua̱a̱th ëëdan cɛ tuɔɔk jɛ kiɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan cɛ rɔ la̱a̱t kɛ jɛ. Kä ruac ɛn ca yuɔr piny ram ɛn la kuäär ni Doctor Martin Elia Lumoro, ram ɛn dan ci lɛr mi ci lat, lat jɛ kɛ jiɛc lat kɛ cäŋ 2 kä pay 10 ruɔ̱n 2023, cɛ lat ɣöö kɛn nɛy ɛ tɔ̱ bi kɛ ram ɛn näk wut America mɔ kiɛ raan America British ɛn la journalist kiɛ ram la lɛr ya lat bi kɛn gua̱a̱dɛ bi kɛn ɛ go̱r kɛ ɣöö dee jɛ thiec kɛ ŋuɔ̱t kiɛ ba jɛ thiec kɛ ŋuɔ̱t mi ca jɛ jek. Ca ruac ɛmɔ ca yuɔr piny ɛ Doctor Martin kɛ ɣöö ba ram mɔ ba jɛ go̱r. Ca naath ɛ tɔ̱ ka̱m ni̱n 15 kä rɔ̱diɛn kɛ ɣöö bi kɛn luɔt kä mɛn na̱k kɛ wut America mɔ ni Christopher, bi kɛn luɔt bi kɛn ɛ nööŋ kiɛ bi kɛn ɛ la̱r kumɛ South Sudan kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛn dee jɛ rialikä kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ɛn kumɛ America ka thi̱n go̱r kɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛ li̱w kɛ raandiɛn rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ ko̱r ëë dan ɛ ci tuɔɔk. Nɔmɔ ca kɛl mi ca lat ɣöö dee jɛ la lät kumɛ South Sudan kɛ ɣöö dee kɛ ram mɔ dee kɛn ɛ go̱r. Ca ŋuɔ̱t tɔ̱ ca kɛ yuɔr piny kɛn i̱ ti cop kɛ bädäk tin kɔn ya kuany bi kɛ riɛk ɛmɔ bi kɛn ɛ yiëk nyoth rɛy wec kä South Sudan. Kɛ ɣöö ɛn lɛr ɛmɛ go̱r kɛ jɛ bä ba jɛ liŋ ani tin kɔn ti la ji̱ mɛr kɛmɛ liip kɛnɛ kiɛ kukɛ nɛy tɔ̱ kukɛn kɛ jiök ɣöö nyuɔthɛ nɛy ti kɔn tëë nak kɛ raanda. Nɔmɔ ɛ jɛ riɛk dan ci rɔ lat rɛy wec kä South Sudan. Kɛ gua̱a̱th ëëdan ɛn täämɛ go̱r jɛn ɣöö ba ŋuɔ̱t ba kɛ la̱th guäthdɛ ce̱tkɛ mɛ naan ca lat kumɛ America kɛ ɣöö ba ram ɛmɔ ba gua̱a̱dɛ ba jɛ go̱r ram dan näk journalist kɛ ram dan näk Christopher. Nɛmɛ jɛ lɛr dan dee liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kɛn channel ɛmɛ bi go̱r ji̱n bi nyuani kɔ̱kiɛn bia tekɛ mal. Bye bye. Wi̱c cɛ bi cut lo̱ŋ kä kɛ mal wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc thil gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy.